Asi ni roha dohot dame nasian di bata amatta dohot sian Yesus Kristus namat dongani hita. Amin. Renungan harian di Bagasan Sadarion, Senin 25 April 2022. Dienet mai sia 2 Korintolu ayat 10 pitu. Songonon ma didok disi. Tuhanido toddi jala ia disi toddini Tuhani disido haluaon. Ido sahatna. Ngolu naung malua digonggomi toddi. Dongan sahapurseaon. Dung madabu jolmai tu dosa. Nunga gabe hatoba jolmai. Tarihot di purtibi jaladang boy malua siat dosa. Ari-ari naung tabulus pasti do hita mangulahot dosa. Tung marusaha do hita mangalo dosa, lohot doi di ngulutta. Ay nunga gabi hatoban ni dosa hita. Alay songo jolma hita, totu dang lomoro hatta gabi manottong hita gabi hatoban. Dihirim jala taigildo haluau ni. Jala tadokma mauliate di Tuhan perdenggan basa. Didok si Martin Luther, Simul Justus et Peccator, nomor 8. Ia posisita songo jolma halak pardosa dohita alai huhut halak naung pinalua ni debata. Di Bagasan Kristus Yesus taruli dohita di haluaon. Jala gabi panean hita di harajaon ni debata. Dongan sahapurseaon. Didok turpukon Tuhanido toddi. Jala ia disitot dini Tuhani disido haluaon. Totu murado atusan turpukon. Naginohan ni toddi do halak naung ni palua Kristus. Jala halak naung malua ikon mapatuduhon ulaon nagino nahon ni toddi. Ketika kita adalah orang yang telah menerima Roh Kudus, hidup kita telah dimerdekakan. Dan saat hidup kita telah dimerdekakan, biarlah hidup kita dipimpin oleh Roh itu sendiri. Taingot di nama naik Yesus Kristus, di pasahat do toddi tuhita namat dongani dohot mangot dingi hita. Atong tapaluas matod di imangula asa terida hita songon halak naung malua sian parhatobanon ni dosa. Dang daddatat tabe mangulahod dosa. Alay ikon marparbuehon ni toddi ma ngolutta. Manang natarsurat di Galatia onom ayat 22 sahattu 23. Unang pamate toddi sian ngolutta. Alay ikon marparbue manian. Marparbue di hata, pabahenan, pamikirion, digulmit ningolu rumah tangga, paradaton, parkarejuan, nang saluhut ngulutta. Amin. Selamat beraktivitas mahita saluhutna, debatama na mangaramoti. Amin.